Kardom kadokave aphanta. Aphrangsi neli nangtum aphan karjuji alam thek lake. Nangtum seme thekpon longpo, ladak kethom arjan neli tarpon anglo. Aphrangsi lake BJP, second lake APHLC, third lake Congress. Athe la party kethom si election seme chedan chot asonpo, athe akaprek aparty ke hisap pon tungdetlo, athe monit savedet pate di. Main ke la bang kethom, la kethom aparty lo. Lasi nangtum ning kere pen koloso party si pining abang ke election kehaiji MLA. Anuttin seme mane comment along nangchethan iktha, athe ladak pen jongsi laso party aphan aning chethe atum dopik pute ladak pensi rat atum chinipo. Lasi BJP aphan ning dok atum pute nangtum la 1 puta, APHLC aphan ning chedok atum pute 2 punon, pen Congress atum aphan aning kachethe pute ning kedok atum pute 3 ta. Lasi nangtum aphan nangpachini iklo. Athe rat atum ladak comment pensi mane mathapo, kolo aphansi rat atum support ma ladak si klangdakpo. Lasi nangtum aphan nangpachini iklo. Kardom.